we have Dolo Feshonga ali ndi bail pending appeal imene amayenda nayo up and down up and down up and down. Mulandu wake si unathe. Ukakalo kwa Stone Court, if they find her guilty, akapita kundende. That's what I'm talking about. Tibwerere ziko lathu likali kuanze chifukwa, for example, ziko la Malawi. Ziko la Malawi andali ndi anthu oyipa mitima. Andali ndafiti. Ninkana mukumuona Manganya Mike Usi amene ali vice president akubwera kumakuza musavotera anthu awa ndi okuba. Iyeyo so ndi okuba is part of the gang. Do you understand me? Koma inu ndi anzanga Malawi tikayang'anizana, we are desperate. Desperation yathu awachoke tikufuna munthu wina wanyuwani. With the mindset yonena kunena kuti munthu wanyuwani azati konzera ziko, inu munthu angakoze ziko la anthu a corruption. Inuyo mwakana to fight corruption. Pamene whistleblower anatuluka tipange fight corruption na Malawi izukani. Mukuti usatinyase iwe ukhale chete. Lelo mukuti mukupita ukavota si September. Si mukuti mukavota. Mukuti tingofuna watatulusi. Tatulusi awa aba. Mukulowesa anthu ena. Amene atalowa ajandesa azaba. Dziko loti inuyo mumapanga corruption. Ziko lonena kuti inuyo mumata judiciary yanu yovundayo. Ima mpasa muntu bail pending appeal. Muntu nkumakhala ku nyumba. Ndi kumasangala ndi kumapanga china chiti chose. Bail pending appeal ndikufa nayo nthumba. Lafu kasambala anafa ndi bail pending appeal tu. Lafu kasambala anapita kumanda ndi bail pending appeal. Sana gamulidwe pansi pa. Ngati mmanena sumateye kumwamba mfumu akumwamba kulibe lafu kasambala ndi kuti kufumu kwa kumwamba sana ka. Chifukwa bail pending appeal inafera nthumba. Osamuuza mulandu wake kuti kodi iye anala kwa sana lako. This is exactly what is happening. Ampinga njira ndi bail pending appeal. Until when? How many years? Munamba mwazifusa. You don't ask yourself. And you don't want to hold people accountable. You know why? Because that man has money. And before you get the bail pending appeal is just setting. But when you go to jail, you find that famina na ungu chifukwa cha njala. They give them 10 years. With enough mbava. Judiciary yaku Malawi ndi anthu akuba. They are being controlled by anthu oyipa mitima andale anthu okuba. If you ask me kundende za Malawi, kukuyeneleka kutali, ndende zijata zisegule na anthu amene ajata segulire na atulukire uko. Ndiye museke Malawi iyi mukiona kuti anthu awa they are living life iyi. Ndi anthu okuba amenachi. Imene indi ikhale ndende. Anthu okuba ndi amene mukuwaona mu office. Bwana, there is no boss about those people. You call bwana boss. What boss? Boss of a thief in that office. What are you talking about? Shut up, my friend. Shut up. Wanda bwana. Hey, you went to the school of... You see all these graduates, they are not even... When I see graduates in Malawi right now, I just laugh and say, Pah. Graduates of thieves. Which office? What are you graduating? Mupite ku Catholic University oko. Mukaona na amena kubaza za nchipatala zijamanesi. Zimezi jazi parazota ni antu osaukazi yazi. Go and check the university. Ana amena jaziri ma WhatsApp ma. Kujipatala antu osauka kupita kulibe ko parliament. You call those graduates? What are they graduating? Thieves. What are they graduating? Gangsters. Macholoes. What are they graduating, my friend? What are you talking about? Lelo munini manganya babeji bake mwako usa kukuza na antu okuba. Iye yoso ndu okuba. But he's telling you because he's tired. Inukoni guilty conscious ima kumenya. Iyeyo wasicho sam. Uti no ine ndia ululanzanga. Mbava imene yatuluka. Muisie kaye. Si kuululabe. Mesa tifuna kuti tipase ma concrete evidence. Mwatani. Isiye nizinga lula. Ndiye taifu seni berege ma concrete evidence imene. Iyo ili nayo. Iyo imaiwe usiyo. Mukatana ndamene aja sobana. Ndiba mene iye isu start investigating him and hold him accountable. Inu mulandu sumagonela anawa tamawa uzani. Anawa kuyeneleka phuzire mibado ikubwelayi. Even 20 years to come. Chuma cha boma chitheka kupangidwa likava. Chitengedwe chibwelere chikonze ziko. Anthu ambira awa tili nawo ngakuba izo nzona. You hear me say so? Ndiye jimene nabwerera pa nene mapanga za remix because it's too much. You are remixing too much. Ndifua chake inenso I become as a prophetess. Remix. Call me prophetess.
You see, kumbayani apa abambo ena akunena kuti abambo anapha Stefano ndi abambo aja anatengedwa nkupitisidwa ku polisi. So ku polisi kuja iwaja anapezeka kunena kuti ati atani atulusidwa. Yemise atulusidwa. Ndi akafika kumbayani kuja anthu sopano okuya kuti antulusiranji uyuyu ife tingomaliza nkwampha munthu uja. Can you see? The community is not safe. We have the people who are murderers. Apa muntu uyu amene anapha nzake. Komano pachilungamo tatini tiime. My opinion, can I blame these people? Amene amupha nzawo? No, I'm not going to blame them. One, as in me, I will hold them accountable. Akatengedwe chifukwa they don't have the right kupha muntu. Tili ndi polisi. Unless munduze kuti those authorities stopped working. You get my point? They, as the citizens, they have the right. Kupita ku polisi kuja ndi kukafusa before they take any action. Because one thing many Malawians think they know it all is muntu akapasidwa belo sikuti mulandu wata. Maniva? Muntu akapasidwa belo out sikuti umakhala kuti mulandu wata. No. Tili ndi my example. My example wandikwachula chifoni my example amene alipo. Ampinga njira ali ndi belo pending appeal mulandu wawo sunati. Uzakhala kuti mwina uzatha chifukwa chonena kuti ali ndi ndalama. Nobody is taking him back kubweresedwa kumene chifukwa chaku weakness ya anthu okuba ali ku judiciary. Chifukwa choti akufuna ndalama zija. Ndio kuti waja majesera ndalama. I'm explaining. I'm using it as an example. You understand me? We have Dolo Feshonga. Ali ndi belo pending appeal. Imena mainda nayo up and down, up and down, up and down. Mulandu wake si unate. Ukakalo wa Stone Court, if they find her guilty, akapita kundindi. That's what I'm talking about. Ndizi ntuzimene inu ya Malawi you fail to mention anthu amene undrama big anthu amene wo maina awo kumapuzisa anthu aja. Because those are the evidences. We live by history. Dead walking zombies. You don't want to mention them before you feel like alinindala mawawa nje angatipweteke feyo. They are not above the law. If you ask belo pending your appeal ya libe alinayo, yes, I'm gonna use it as an example because it's history. They made history. They have the belo pending appeal. That's why even in Lafuka Sambala ali kumanda, I'm using it. Anapita ndi kumanda ndi ujeni belo pending appeal. Ndizimene inu ya Malawi somufuna kumva anthu okufayimu. Ndizimene inu ya Malawi mmafuna kumampembeza munthu oti ochita cholakwika by kuopa kuti even mugwirise example imene ali nayo. Ndinkana kumbuyo kumumati nena iweyo umamuda bushiri umamuda bushiri ine sininga mude bushiri anega zikula tupa mapu. Mwani verses bushiri anega zikula tupa mapu. Koma nkhani imene inachitika ndiyo nena kuti amafuna ku South Africa kaya milandu. You get my point? Pachilungamo nobody is above the law. How do you understand that word? I don't want to go there because you are still dead walking zombies even if I am cool. You understand? So what am I saying? Palifuswa kuti koma munthu okupha ali ndi belo pending. Munthu okupha yes ndipo opita ku police. That's why tikunena kuti musamafe Black Zoo, musamafele nkati ku police kuja kupita ndikufusa I came here. Musambe bwino. Vuto ndroti anthu ambiri ku Malawi ndi anthu okuba. Ndi amati akangoona polisi mutu mwa mangoti andigwira mwina kapena chifukwa chokuba amangopa ku even kuyopa polisi uja without you going to ask questions. Tasambani numuvali takasheti kanu. Pita ngo office kuja mukafusa have a question. There is no harm in asking a question. Go inside there and ask, I have a question. This is a direct question that I have. Kodi muntu okupa amene wapanzaki. Is he entitled to be given a bailout? Akakuyankani, yes. He is not guilty until proven guilty. Mbambo wakumbayani amene waphedwa yanalipa bailout. Mulandu wake unalusa nate. Anthu ajama kapanga be investigate. Akapezano ma investigation aja kapezano kunotu munthu yanapa ndingana mafuona kuti Agnes Katengeza sister wake amene adamupa. Pamayambiriro pankhani yisizima mukhuza.
Nobody knew kunena kuti anga zakamangidwe ndi sister wake wa Agnes Katengesi. Nkhani za Agnes Katengesi. Anatengedwa cousin wake. Kutengedwa kwa cousin wake kuja anali nkati. I think pakati penda paka natupasidwa belo, I didn't follow it up. Koma iye uja ali nkati, a police they were still investigating. Koma inundine to said today, are we not surprised kumva kuti wakamangidwa ndi sister wake wankulu? Nsika na wankulu wachi kulira opanda matatu opanda ndolo, ovala magalasi. Ndi amene wamangidwa. Her own blood. So ufulu muli nawo. But amalawi ambiri sumufuna kufusa. Ndikamati ndino anthu okufa kwa kusala kayikidwa mu coffin. Ndikumeneko. Because even when somebody stands out just to ask a question, you don't want nobody to ask a question. I'll give you an example. Amaya wana choka pano pa Facebook. Amayi mpinga njira. Aku yankula nkhani zawo. Uyu ndani Alessandro's asked the question. Kuti kodi udokotala. Because kunati kukukambidwa nkhani zimene zicha za udokota. Ucha wabe mpero mpande udokota wa fake ucha. Nose muna mpanga. Konga kuchilechas. Umene ucha. When somebody wanted to ask, there's a guy who went to UNISA and no harm in asking a question. He wrote them an email to ask. Kuti kodi mukupereka undu washiani. Naline. The guy went and asked a question. Ndizimene ni wamalawi simufuna kumva. Chifukwa inuyo mmakhala kuna kuti mwankhulupirira munthu uja and uyu sangapange chinthu ndani yeyo munthu okunyema ku toilet. Inuyo chikhulupiriro chanu ndichotani pa munthu okunyema ngati nomwe. Inu, can you fix your hearts? Can you fix your mindset? And understand that the only person, the only person that is not above the law is God. Amene nundine sitina muonepo siti kumudziwa. Munthu atakani ndalama chotuluka chotani is not above the law. Haibo. Anyanyani na mfene. Zingana ngcondo. Haibo. Wewe ungopangira nsanja mene isanga panga iyeyo ndindana kapita kutoileta manya ufa ino nkumagula ino. How do you hate yourself without understanding? Anene makuzene wa msasani khulupiriri. Chifukwa lo ine chansicho ntachipeza kuti ndisolole poti solapo koma sikuti ngasolole 99% ayi. No. Pa 100% ngotika po 2%, 99% ipite kwa anthu. Zimene zimachitika ku Malawi nzokufa. You hear me say so? Yes. So mukanena koma nkhani yanzi mayo ozuza mwana opeza uja imandi wawa bwanji. Kodi nkhani meja tu naba ndikati judiciary ya Malawi nsete. Judiciary ya Malawi ndinkana maloya allegedly maloya anapangana kupanga grupu ndikumucho sapo lawyer uja anatulusa zote to fight against corruption ndikupangana iwaja kuti pasakhale umuyimirira maloya ku Malawi mfiti zophuluputuka day in day out. Day in day out. You understand? So ineyo what I'm saying, ma content creator ino amene mukumatumiza video iyi ife basi zimva zisoni pano chisoni ndinapa nkhwali musati nyase naso ndikuzani ino ma content creator ku Malawi. If you know kuna kuti mutumiza nkhani zokuza ku South Africa and you are not tagging the right people, my friend, shut up. Just find another thing to do. Musati nyase naso. We know ineyo personal, I know I've been in South Africa inenda tandiza to South Africa. Even ena amadusa ma video anga ava amadusa page yanga ya matani ndapezera ntchito. Safu na chabe kubwera mkuzani na kunena kunoti uyu zimene amakuzani follow it. Chifukwa ndi anthu oyipa. And I understand them because they are Malawians. Komana kakhala anthu anzeru bweze ali anthu oti in my comment section akumaika kunena kuti nzimayi uyu zimene amakuzani follow it. Ifeyo we got the help through this woman. Ndi chifukwa chake ineyo ku South Africa kumeko komweko I helped Malawi. Ndi chifukwa ma content creators enanu amene mmabwera kumaso zimina page yanga you can nzimayi yakuti Amalawi
tikuyeneleka ine ndilibe mapeji ambiri tikuyeneleka tithandizane nkhani ipite patali. This is the woman who will come to Pidwe international page. Ine kumachita kumuona apa umamuona munthu akalowa osaika ulo comment. Everything I will post obviously she could see. Osaika ulo comment. Supporting kunena kuti I'm saying this is for Malawians. Let us stand up for Malawians. Right now, she want Malawians, we should help one another zifike patali because here she faced it. How many times have I been saying Kupidwe international page kuti every Malawian is affected? You might not be infected. But if you are a Malawian, you are affected because you are a Malawian. How many times? Call me a prophetess. Ndakandi kuyankhula kangati zimenezo. Amalawi mungu ndiyang'ana. Ndikumandi tukwana ndikumandi nena miseche. Azinzanu nkumazemba nkumanduzene nkumaziwa. Koma munando nditasiyapo. Sina siyapo. I was still coming to the page because I knew kunena kuti it was spiritual, it was deep, it was something that nobody could understand it. You understand? You want people now to make noise because you were in there now. You saw it and you faced it. How about other people? I've been saying inu kumalawi khalidwe lokubali even anthu awawa atatieni, let's stop it, let's hold hands, let's what iyeyo munthu yamabwera pabeji panga pano osafuna kuyapo comment mango yang'ana la chisiro awana wasati nyasebo ndelelo apitaka kumana nawo zimene zicha awuzidwa inu mupereke ndalama zokwana mwakuti nawo afuna tipange noise. Nthawi imene Pidwe international ankapanga ma noise tinakakhala kunena kuti tapanga zilezo sibwezi titamba kufixika mukuona ngati panopo bweza kupanga sokumati azabera anthu bwezi zitafixika. But the spirit of a Malawian amati uyakhale ndani akuyankhula ngati ndani koma ndiyankhule ineyo. That's the problem. So Enafe is not like that. Because for example ineyo I'm telling you 100% perfect ndifuna ndikuuzeni. Mwina angakuuzeni ndimo muna wanga. Ineyo moyo mwanga inesine munthu wa competition. Ineyo moyo mwanga ndine munthu oti ndimafuna kuti munthu wa kumuzuchi kashata kaka inenga ndapanga manage kugula wa kumuzuchi ata agule. Ngati ndikugula bread wa kumuziyo ata agule. Mwina ninkana mmanduona making a lot of noise with that page of Pidwe International. Chifukwa zinthu zake zinali ngati zimenezo. Cause we knew. Ena nukungoti mukumane ndi zimene zija. Kuchita kukhala ngati kuti zikula pansi loserata. So if you ask me today, my video amene munganga posti, excuse me, my content creators, if you know you cannot tag the right people, if you know you cannot, musati nyasi, find another content to post in your pages. Because you're just disgusting. You just stop it. Zika ka South Africa, in a page I tagged in no sikirero. And I know she got my message. Ndinamuza nonsi, what people are doing in South Africa is wrong. You cannot be sending people out of the hospitals. Tilendi antu mayuko. Ine kumene ndiri kunoko nasamalidwa with 15 people. I had 8 complications. 3 weeks gone in the ICU. Mamuna wanga alela ikana kunyumba. Ine ndiri ndeka ndi 15 people that did not know me. Zinthu zimene kuwapanga ma foreigners in chipatala. Azireke, stop it. We know you are trying to fix your country, but fix your police because they are the most corrupt police in Africa. South Africans. A South African police can be corrupted with a 2-liter cold drink. That's how I helped many Malawians. Ndiyo kubanga escape, Lindel. Ineza ku South Africa ni sumunga nduze. Koma chimene ndimapanga, I was putting it into action. Stop looking for viewers and gains through the things that are supposed to be done. Because even you are affected. As Baleanu, they are affected. Mukapita ku South Africa kujengata Africa mmene muja even kaya mwachokera ku England kaya mwachokera ku UK kaya mwachokera kuti akangoti can we see your passport and is showing kuti you are a Malawian guy living in what, living in where, they don't give a shit. South Africans can even finish somebody with a stone through. I know xenophobia even machitika South Africa. If you ask me, it's because it forced me to learn their language fast so I can communicate with them. They are difficult people. Many of them, they never went to school. Taxi drivers will tell you 99. Anyanga iskolo mina wena. Ngaso khuluma silungu lana. Sek man. Ngaso njwela masimba mina. Akusintanga yako. Ama kuza 99 kusikusi na pite nyusani nyasa ndi chizungu iwe. You cannot tell me about South Africa. But it pains me.
Chifukwa South Africa ili ngati nyumba yathu yachiwiri yatisunga ikusunga Malawi ambiri amene sangasungike ku Malawi si choncho. So muzingopanga post osapanga tagantho oyenereka osayika in action because you are looking for viewers, you are looking for what zimatipweteka inafe and inafe fwa chimene timafuna ndi chilungamo. Do the right. Oh, thank you so much for, is that 50 stars? I appreciate you. Abali ndano ndipasa. Hey Chikondi, thank you darling, thank you. Beautiful people with positive vibes. Thank you Chika. You understand me? So mukamapanga post if sikuti we hate you. No. Most of the times tikamaya nkula we love you koma we want all of us to do the right thing so that nobody should have a disadvantage when doing stuff. That's what we need. You understand? Now what are we saying? We are saying kunena kuti tag the right people. How are you gonna tag the right people? Facebook pano tili ndi Sadik. When you tag Sadik, light kumapeto chimene mukufuna. I personally contacted Sadik. When I posted something here, talking with Nosikelelo, I did not get a response because I know Nosikelelo is like a celebrity. Whereby she can respond or not. Nosikelelo comes to my page. Akandipesa ndi live ichonje amazokuta my vibe. I am a good person. Nosikelelo is a good person in a tattoo skinned, in a body of tattoos. So when she comes and find me live, she connects. Amapanga request to join my live. You understand? Komano kumule mbela is something different. Sana pange respond. I personally, because I respect humanity, I don't want to gain followers because of videos that for people that are suffering and need help. So people should just come and comment. No. I make important noise. I contacted Sadik and they responded. I said, Sadik, listen. I am a Malawian. Zinthu zimene zikuchitika mu dziko la South Africa is affecting dziko lonse. South Africa ili msadik. Musadikimo, if you are quiet, ndinu amene mukupha dziko lonse. Africa yose. Mukupha Africa yose ndinu. Something has to be done. You all have to understand my point. What they are doing, they are trying to fix their country. It is okay. And that's a recommendable job. And I recommend it. But kuzipatala, ndikuma tulusa ma foreigners. That is against humanity now. Imagine maya mena kufuna kubereka. Mukumutulusa. You can't do that. When you spice up with humanity now. You cannot do that. Because history ya Mandela mukayimvesesa. Anayankulapo, anatawa ku South Africa, anali ku Zambia if not Tanzania. We have that history. Dziko limene lijali sana sanduke kufika pamene lafika pano. Azungu akulira mulira dziko limene liji. You get my point? Now, tikamanena kunena kuti, many are called but the chosen are few. You must look. Ineyo, ndukuza 99 amanena kuti pa umalawa amanena kuti ulenje umasimba wako. Ine sindu kusinja ulenje wanga koma ndukuza ni chilungamo. The truth is ine am chosen. Zinthu zambiri zimene ndakhala ndikuyankhula zimene anthu amapanga post panopo. My new content creators zimene amapanga post I've been talking about ku page ya Pido International. These are the do's and don't do this. These are the do's and don't do this. Those are the things zimene anthu aja kupanga repeat. Ndikuma zibweresaso. Koma it is already said. But these are the very same people that could come and look at me without putting any comment, just hating me because of what I chose to look like. You are killing your 4 generations. That's the truth. You are all affected and you can't run away from it. And I feel good to say it. You are in America and you are a Malawian. You are in Canada and you are a Malawian. You are in Ireland and you are a Malawian. You are in Italy. Are you in German and you are a Malawian? And you feel like, oh, in a sense, it's none of my business. Darling, let me tell you this. It is your business. You are a Malawian and you are affected. If you cannot open your mouth, but you know how to lie, you can put something on your page. Put it into action. You cannot do anything. You can't lie and you cannot speak. But you have a knee that can kneel down
and pray. Do that. You gotta contribute something. Because, darling, I'm sorry to disappoint you. You might think you're not affected. You might, that's what you're thinking. That's what you're telling yourself, lying to yourself. You might not be infected for now, but I tell you, you are 100% affected. Understand me? You are affected. And when I go to South Africa, use your platforms to tag the right people. Maybe you can do better. Maybe I was not doing better. But then, let me tell you, do the right thing. I contacted the SADC people. And I know they have heard. They will take it from there. You do the right things. Don't just post stuff because of viewers. Because of what? No. If you want viewers, but at least try to tag the right people. SADC, can you help us? These people, what they're doing is wrong. Mzipatala mchabwino antuwa azithandizidwa. Koma akatuluka, let them hold them now. Okay, kuno munabwera banji. Endi mene munabwerera kunoko, munapanga apply mapepa. Chifukwa to antu ena aja akuzuzidwa, koma anapanga apply mapepa. Koma chifukwa cha kuonongeka kwa system yao antu a South Africa. For example, Nigerian amene wagwidwa. Wow, I've been paying taxes 21 years in this country. That is the bare truth. So they need to figure out is into zao mena kupangira. It's not any alliance obwera mene munga ngire ndumapanga treat like rubbish. South Africans, you can do better. And in another way, amalanda nchito zatu, they took our jobs, they took our wives. No wife will need a lazy man. It's because these men that are coming outside from the country, they work and put food on the table. But many South African men, when they earn that money, they go and celebrate after the money finishes. That's when they find a way to go back to work. We can do better. And I'm so excited. We have many content creators in Malawi right now. And I am here to ask you, Kunena Good, if you really love Malawi. Because we cannot just sit here and say, oh, a Malawi city condona, Malawi city condona. No. Let's say this. Let's do this way. Can all the content creators that are coming up now agree on one thing? Can you go upon the social media? The social media director, whosoever is in charge of media, Kumalawi. Mumupempe inyo as content creators. Mumupempe ameneyo. Wankulu wa media Kumalawi. Akala kuyankulana ndi mwini wage wapano. Mwini wage wapa malo pamene tili pano. Alipange monetize ziko lija. You know when you do that? Achinyamata ambiri apeza nchito because they will be getting paid through the what? The content. But this thing that you do, kumafuna kuwapa sandrama and to social media, instead of helping them how to fish so they fish themselves, you, content creators, are the one mukupa Malawi mini. You are killing these Malawians. Instead of advising them to open their pages. Right now, I have a page of 600. Pomwepa na kunduza kuti ndipange monetize and I should set up my payment account. So, when Alliance, if you look properly, Kumalawi, Alliance Makandi friends, 2,000, 3,000, 600, 700, 800. If you turn your notification mode on, that's a page. But what is remaining is you now content creators to stop what you're doing. Mukupa Malawi mbili. Ngati ndalama za kuchulukirani, this is what I'm going to say. You hate me or whatever you can think of me, but this is the truth. Help people with a long-term help. So tomorrow, they should not come back and kumagubempani you as if you're God. You understand me? You are not God. So help people with a long-term help. And what is that long-term help? Teach them how to fish for themselves. Abwera kupeji kwanu, tandigaire ni ya sopo. How many friends do you have? Turn your notification thing on. It is on. Start posting your content. Tell them, pala kupika lija say content, record is small video post. Do the right thing and, Stop kumangoti tizingo tosa na maso.
And when you, if as Malawians, when you see muntu wa posta para, keep quiet if you can't leave your comment. You can just press the like and pass. Don't pull someone down. It's nasty, it's swati. No, don't do it. Because it's work. People are working. I've been talking about this in this message. Kuja page happy do kuja long time ago. Ndikulandira son drama. Musa na yambe kumanipanga malipoti. Now what you have to agree. Nigerians agreed and started making noise. Pano ma social media as content creators. Ndikumampanga tag mwini wake kuti no. And even ineyo the other day I even tagged mwini wake kuti antu hawa ndo ufunika dimu wapasi. Monetize the aziko. Panali be content you post antu amini wao. You can see kuna antu hawa amagwiriza. They support one another. Yeah? So we can do the same kumalawi. Kumatika manena ota Malawi city makondana. Mumadziwa amene mayambisa. Anthu oyipa amenali maofesi. Uyu wa media izota anthu akugwira ntchito pa social media saziwa. Mkulu wa za media zoti Facebook anthu amalandira drama. Sakudziwa. Ndiye chakhalia yechete ndichani. Olosa malemba maposting ngati if is failing to communicate. Ndi mwini wake wa panopo kumantumizira mauche ni mama email. Sakulemba maposti bwanje ndikopempha Malawi TNT apange tag dziko la tula lipange monetize. Because the only thing that can help kuti andalewa. Because this is a strategy for the youth. You have to understand what I'm telling you. One way or another, there are many youth that are saying, oh, TNT ngozisiya, andale sitinga akwanise ndantu okuba, TNT ngopanga chakuti, just leave it, andale singa akwanise. Let me tell you, my friend, keep that your stinking mouth and go blush it. You understand me? Mukazampeza wina aliyense ali pa page and akuyankula zintu against antu andalewa kuti ndi okuba. If you have nothing good to say, close your mouth. Antu ambiri sikuti amakhala kuzimenyera iwo aja nkhondo. There are people who literally don't even have an underwear in the villages. In these villages, there are people in their pot, if you can see, like their money, koma chili chakudya. Andale kuba kwao, it disadvantages those poor people from deep villages that you, people who are on social media, people who are in town, don't know them and don't recognize them. So kuli konse mukazapeza anthu akukambirana. Or maybe you are talking of zintu zanu kuti mfuna kupanga chakuti. And nkumatite ntingo asiya andalewa. You are part of that scene of kuba kumeni kukupanga andale. Because you are trying to close people not to talk about it. Andale watu wa mamva. Andale watu wa madziwa. Could even all of this person, see what akuyankula could because she hates us. She hates us. No. Or this man, he hates us. No. There is no hate. It's because of the people that are affected. Passing to as many words amatan amapanga. Nanga inu inemanga nyamima jeza nae, nakuza nipo ninezoti usindi nae nambala yake. Zikamba usizijene kupido international sina yankule. Ndika yankula ineo kupido international. Ujamanganya ujandamene inetakamulo wamanganya. Mesa mati ninoma binkos. Ndiku yankula achana antu hamene wandasiya. Si pido page inatengedo and I thank God for kutengedo kwa pido page. Because God was speaking to me. Good enough, my child. You have spoken. You have done a commendable job. Cut off. And I could not listen. So God slaps the children that he loves the most. So what did he do? He took out that page for me to realize, okay, it is enough. It is over. Celebration. Life is spiritual. The way you understand it is not the way I understand, though. It's different, though. You know you are celebrating. And I'm busy kneeling down and said, oh God, thank you, hallelujah. Thank you. I could not listen. I appreciate you for what you have done. You know, celebration. A sin on top of a sin. Do you think your prayer can be heard? So, ndikupe mpaniso ma content creator. Call upon that social media director wa kumalawi. Ayambe kumutokosa Mark Zuckerberg. Makinda? Ayambe kumutokosa. Akayamba kumutokosa. Malawi should be monetized. Achinyamata ambiri nchito yawe ikalaiti. Imene ayamba kumalandira ndalama. Mosa vuta.
akakhaunira amapereka misonkho of course cause sunga malandiri ndalama ngati superika ma taxes. Amalawi amene muli ku South Africa anzano ayambapo kale. Osamangoti ntchito sizikupezeka. Inu phone yanu yotamba nikupanga ma content. Mukamayenda munsi omuja muteka kujambula aja magulisa mandasi aja isi yo content chifo mukujambula. Wakuno ndi ku South Africa maona wakugulisa mandasi at the end of the day inu muteka kuwapempha kupewa zambiri. Phala mukupika nyumba lija tamajambulani. Amalawi we are not creative. Izozo ndi 100%. Izozo ndi palibe amene angakane. We are not creative. What we know is to pull one another down. Koma whatever you can do, you see kuti uyu ndi Malawian akuyesesa kupanga kuti apange content. It's because right now Facebook is a job. You are posting to engage, you are posting to follow their standards, you are posting to unlock many words to make money like a job. So what are you doing? Don't pull a fellow human being down. Instead, support. Put a ladder instead, climb. Because when you climb there, you might also remember me. I will use the same ladder. That's what you're gonna do. So, when content creators, I mean, mugu post zokuza ku South Africa. I am begging you. Muzipanga tagi, sadiki, mubange tagi, anthu okhunza zama ufulu wa ku South Africa. You can even tag the Ministry of Health ya ku South Africa. Tag, mukapanga tag and light kumapeto kuti. According kunena kuna kuti South Africa ili musadiki. Is this normal? Anthu azithamangisidwa nzipatala. If many people can do it, to bring attention to these people. If wazina zikuchitika zija, anthu akumaudindo aja, amakhala kuti sakudziwonda. Akupanga awawa ndi anthu aja kuti zimasosi inu South Africa ndi wankulu. If you understand my point, you will do that. For us to help abale athu aja. Koma mukamangweka pa social media. Kuti mulandire ma comments, ma likes, machani. You are part of kuwa pass balatu. Cause palibe amene atakumvera. Palibe. Use the tags. That's why you have tags. Inenenda kusa. Na yezapo apa ine ndizipita chilungamo china ndipoteka pantima odi ndizipita. Yetu. Muona sisi turayamba kumela apa taona. Mwapaona pameba apa. Have you seen? Black is coming. Tisintekala eh? Pachefe sito opakala la ili yose. Bula tavala ba. Guys, mwakoma nosa mene munaliwa no Chikondi, thank you for the stars, appreciate it. Chikondi is one of also the content creators. Please kindly start tagging anthu amene wawo, especially our media ku Malawi. They have to force mwini wake wa panopoi apange consider dziko la tulija kuti lipangidwe monetize. Zimenezi zithandiza kuti chinyamata ambiri apeze ntchito. Zimenezi zitathandiza kuna kuti kuba kwa anthu andale kuchepa. Komanso kumatuma achinyamata ndi kumapita munsewu kuti azikamenya anzawo mutani kuchepaso. If you my point, you understand it, because many you don't understand my message, but you listen to the noise too much. Koma nkhani into ntchito in the comfort zone of their home. Munandone ine nimapanga ma video in toilet. Nimapanga ma video ku toilet kwangako. You know why I do that? Nyumba mwanga muno I have a very big space. I can go around and do what, but I know I want to give a confidence to Malawians. Amene Amazon ngati kuti content is so about showing big ngati okay, many ali Nigerians, they are big people. Nigerians aim high kwambiri et amata kuonesa everything. Ndenda niso mupanga report page yanga. Mayeso follow atuluka hana munalemba mwakoza. Ngati mwakonza congratulations tuze. Form follow yoso ndikanthu. Zikoti form follow mulembe masuku no si mugamba choka kumira umbava zokhazo kazi ma office mukha anthu okubananga. That's the truth about it, but we gotta fix that. So mukachokomepo anthu ola akhonza kupita ku university chochitika chophunzira chake tu ndikuba kuzi kuchitika tu. Kulibe koza bwino to. Yeah. So nkhani zake nzimezozo amene ali okumva wamva osamva sazatani sazamvaso. So is to encourage you. Ine mapangira ka content kanga pakona pa toilet. Ndimabwera pamenepo apo ayi ndikapanga pakhoma pa corridor. Ndikachoka ayo ndikapanga pakhoma potuluka pikuna kunja. That's it.
it's not about you to be panicking with mwakuti no, do content at your comfort zone. Pamalopa ndipo olo ma comment ota akupanga ni pull down amene ajawa makhala kunota kusirirani. Wina wake wabwera kuti koma iwe nde ungamapanga zimenezo kuti iwe nenga ndi kupanga zolakwika. Iwe pita ukapanga zolondola. Kaya nawe so use it as a content kaya. Iwe go and do zako zolondola. Ine zanga zolakwika zindireke. Abwera na woti azakuuzani kumene koma iwe ndi wachimizi tu zimene upanga zokuti ine wachimizi ndireke, it's okay. Iwe wachitaoni pita ukapange zako kaya zachitaoni. Sinanga uje ni Maki ndo aliyense panopo. Maki mwini wa panopo pamalo pa Facebook. Wapanga employee aliyense amene ali ndi Facebook page. Koma anthu ambiriwo sakupanga understand. You just need to understand. Follow their standards. That's it. Chifukwa Maki watsegula chiseko choti wina aliyense ndamusegulira panopo zigwira ni ntchito ndi zimene zikuchitika. So wina wake asabwere kuzakuza kuti iwe sukugwira bwino ntchito kubwanji kugwira utayima pamenepo Maki zimene zalibe nazo vuto. Koma uzipanga understand zimene kupanga pamene utayima pokaya waima ndi pachani ngati ukupanga consistency kutumiza ndi kupanga follow zinthu zake zankati. Maki tu amakulembera tu email tu. Email ndili nayo. Kapeji kanga akatu kanali ndi 5,000 people tu. Lero sitili pa 29,000. You know why? Consistency. You know why? I follow the dashboard and exactly what they told me to do. I keep engaged. Kuli pama ka engagement imene akuuza kuna kuti you have to engage with people. You go pamene pa chosana gone ukapanga engage with people nkumayankha ninkana mwina ena nomwe ndiona kuna kuti kodi we apa khala bwanji angopanga reply. I am trying to do what my boss Mark Zuckerberg is telling me because it's like kuti ndikugwira ntchito. You understand? Yes. Ndi anthu ena nomkamanga bwera pano is crazy and I'm not crazy. And izoti ku Facebook kuimalipira ine sina ziziwe leroyo. Page anatenga ije ndapanga ndalama ine ndi Facebook. Yapido International ngati simuziwa. Ndenda bwino kuzapanga grow ilili. Limeneso ndili nalo ndati keep up with Pido la 600 andipa saso kuti ndipange chani update payment information. Pay method information yoti ndalama zanga zizilowa kumene koko. So I will start also working on that page. So ndi chinthu chonena kuna kuti anatsegula for every country, but then it will take anthu amaiko manomo kuti apange understand. For example, kuti wa media kumalawi kuja ndi ndani amene ali wankulu, he need to put in action, he need to engage ndi ndani ndi Maki nkumupempha kuti adziko lathuli amulembere molira mutithandize mutitsegulire ways of making money, mulipange monetize, amuuza zimene zikuyenera kuti zichitike. Osati ngokhala ndine wa media. What media? Media yo asaka anthu kena kumuzaya amanga. What media are you talking about? Ndine mkulu wa media. Za media zake zitizo if you are failing to monetize our country. If I may ask you a question that will hit your heart. Which media are you talking about? Of looking for who is lighting negativity? Of looking for people that have their opinion. They cannot put opinion? No. Do the right thing. Ine ndima yanganira media. If it is imfabwino kuti awada manganira media kaya inu malawi inapangidwa monetize. If kumfabwino kuti achinyamata, they are creating content. We have many people that are talented in Malawi. Many people are talented in Malawi. So do the right thing. Tikama kuona nini umukamati ndine wa media. Ndine mkulu wa media. Basi mwatenga machine ufuna kumasaka anthu. Kuti muteteze anthu okuba. Ndinu okuba ndiye kuti. Panganizo enereka. Panopo ntchito yopanda katangale. Maki anasegulira wina aliyense. Mulembereni ma email. Konzani zikolo. Achinyamata maluso awo ovina wanatweka awa amaterewa awapita kumulako uja akazanyamulira kunyamulira kudikulira kuti amene aja azipanga create ma content yawo because it's monetized asilandira ndalama. If apondeti zaziwa kuti inu ndakakulu koma usati yaita agula chimashini choti tizigwira anthu oyankhula zolakwika kwa munthu amene is not above the law. Ino anthu inu ndinu akufa ineyo you cannot stand me. Ndinu anthu okufa zedi. Inu ndinu anthu okufa zedi. Tapangira sani monetize zikolo. Usati muziti usefe kumatamika kumalemba tagula chimashini choti tizigwira anthu amene akuyankhula zosayeneneka.
amene akuyankhula opinion yake. Everybody is entitled to her opinion. You can put your opinion. Yes. Hey, this manga. Inuyo ndani. Ndani. You are not above the law. I nangofuna ndibwere ku pang'ono mwa video international kuma nkhani yake ndimene you are not above the law. This manga. Kena kwefe tizikutamani kuti aya ndakulu awa. I'm not a dead walking zombie. Even dead zikutamani. Awanda kula iyo kwatu kuteko alipo aziwambwina ndakulu ameneyo. Hey, ndamena magula machina jao honena kunena kuti azimanga anthu oyankhula zosayenereka mu democracy. Koma inu you are sick. Ife ndakulu kwa basi ndife akulu kwa yi. Taonesana ukulu wanu ntchito ino yapa Facebook iyi mwini wake anatsegulira dziko lina lililonse. Anatsegula kwa wina aliyense fo aliyense ali ndi Facebook. Ni ntchito yolipidwa osabapoyi mwini wake is in control. You are doing the right thing akusegulira njira zoti uzipanga ndalama. Inu yotamuze na amene uchapange monetize zikolo. Ndi zimene muchuke nazo apopo ndeti zaziwa kuti you are alive. Osatuza ife zifo chonena kuti mwagula chimachini choti muzigwirira anthu amene akupanga opinion yawo in democracy. Kena kumuziti ya mfuna mumugwire kuti chani you are above the law. You are not above the law. So do the right thing. If etima kukondani sikuti tikamaya nkula things that we are putting our opinions against you, we hate you. No, there is no hate. There is no hate. Now we cannot hate you. Inu wakunyamabi feso kunyamabi. Paliba manya ufa wina nkumagula. Come on now. Let's do the right things. That's what we are talking about. Mukhale nsiku lopambana.